Sivar Kukk, alias Kanal, kahekordne võitja number 1, Ten Saadets number 6, Ivo Suur number 3 ja Magnus Kruusemaar number 5. Teie etteaste sõnad. Pütsep on tõusud teiseks, Sigar Kukk juhtimas. Ja kas Erks jõuab veele, alias Püta jõuab Kukkele järgi. Ja sealt on nad tulevas Sigar Kukk juhtimas. Ja Erki Pütsep tuleb teisena, ei ole vahe pikku 1,78 meetri. Sigar Kukk kahekordne võitja on tulevas, aga Erki Pütsep vähendab seda vahet viimane kurv. Kui võimsalt tuleb Püta tagant, aga alias Kala võtab siit võidu taas. Kolmekordne võitja Sigar Kukk, Erki Pütsep teine. No nii, kolmanda rõuge mängiratasprindi võitja Sigar Kukk. Kolm korda järjest, Sigar, kuidas sa suudad? Aga täna oli ikka siuke õnn soosis mind ka, et eks ta siin siuke suutu osa mängib ikkagi sega, et noh, kogemus on natuke siis jõuda ja et mis moodi startist minema saada. Tundus, et sinu taktika oli kohe ette ja jätkata lõpuni esimesena. No ausalt öeldes ma tegelikult Stahni mune siin natuke nagu maha, no. Et isegi siin esimeses kuulis põhjus pütaga kogu küljed kokku, aga ma ütlen, et selle aasta finaal oli ikka väga huvitav, et kes ütleb, et selle aja peal kohad ei muutu, siis noh, ma püta tuli ka vist mingi juba, vahepeal oli vist kolmas ja siis noh, seal ikka kohad muutusid kogu aeg. Ja kui me siit nägime, siis Erki tuli siin päris kõvasti lõpuni välja, aga nii öelda, sina suutsid ikkagi esimesena finissi tulla. Kas sa natuke kartsid ka, et Erks võib tulla päris palju lähemale? No ei, muidugi, noh, et nii kaua kui finissi joont ei ole olnud, et nii kaua pole ju sa ikkagi finissis. Et siin võib, siin samas võid kõhuli ka panna ja oli kõik, et kuues. Erki Pütsep, palju õnne! Aitäh! Erki, oli teine, kas oled sa teise koha üle õnnelik või oled sa sellega rahul? Kohaga on rahul, aga kahel kanaga ei saanud just duelli pidada. Et taisin ennast ära trügida ja siis neid suuma ei taha nagu peitel. Kitsa koha peal saanud mööda. Kui väga laiem koht oli, siis oli kana paar 30 meetrit juba eest ära. Lõpus püüdsin. Aga nast siin purvida mööda ära mingi rippi. Lõpus sa tõepoolest päris kõvasti vähendasid vahet, et väike lootus oli, et isegi jõuad, aga tundus, et jäi natuke puudu. No siin ei pääse, jõudu oli, aga siin ei pääse, kui juba mõelda. Tegelikult taktika oli see, et selle tehnilise koha peal oli vaja kindlasti esimene olnud. Ja sealt välja tulles kaas põhjad, et siin lõpus ei tea midagi, see on võimalt. Ja nii, Magnus, tänase võistluspäeva, tänase sprinti kolmas mees. Kas oli jaksu ka natuke kõrgemaks kohaks? Selliste meeste vastu ei saa kahjuks, jah. Jalg on vähe teram, mul kilomeetr nii vähe, et ei ole midagi. Oled sa varem sellisel sprintil võistelnud? Ma olen Tartu, ma arvan, nii sprintidel käinud küll, mis kolme aasta, aga siin ei ole. Kui palju kilomeetrit siis selleks hooajaks kogutud on, et see ütlesid, et vähe on veel? No mul on ikka vähem, sest nii 1000 päevad rohkem veel. Mis muljed üldse rõugest sellest samast mägirata sprintist sinu jaoks on jäänud? Ei, väga huvitav võistlus oli, aga oli sebimist päris palju päeval, et püsti jääda. Kui Jaan oleks finaalis olnud, kas Jaanist oleks jõu saanud? Ei oleks, üldse. Kui Jaan ei midagi oleks juhtunud. Aitäh sulle, Magnus, edu! Kas sina oled homme rajale minemas? 100%. Ja mis plaanide rajale lähed? Ainult võidumõtetega. Ainult võidumõtetega! Täna oli Erki Pütsep teine. Aitäh sulle, Erki, ja edu homseks! Sigar, sul on jalg terav, et mida sa homsest võistlusest arvad, kui üks öö on vahel ja siis tuleb uuesti rajale minna?
Mina ei ole midagi, sest mina lähen Tartu maratoni jooksma ja ma homme ei staadi. Miks sa Tartu maratoni jooksma lähed? See on mulle selline uus omamoodi motivatsioon, et ma olen see aasta juba mõne maratoni jooksnud. Et kui ma esimene aasta seda jooksin, siis ma võtsin, ma kunagi enam staadi seal, aga nüüd on nagu tasavis meeldima. Kas sa tahad seda nelikürritust nii-öelda kokkuvõttes osaleda ja seal nagu kõrget kohta saavutada? Noh, see on kindlasti ka motivatsioon, aga ma olen juba mitu aastat seal nagu osalenud selle nelikürritusel, aga see aasta võibolla nagu polli olle juhendamisel tuli suusatamine ka näis paremini välja. Aga kas ei ole kahju ära minna Rõugest? Aga ma ära ei lähe, ma lihtsalt vaatan sõitu pealt. Aitäh sulle, Sigart! Nii et Sigart Kukk, 3 korda võitja.